Тӗп хулари ӳнер училищинче вӗренекен студентсем Мускавра иртекен Еврази шайӗнчи мода конкурсӗнче малти вырӑна тухма пултарчӗҫ. Пултаруллӑ ҫамрӑксемпе тата вӗсен ӑсталӑх меслечӗсемпе пирӗн корреспондент паллаштарать. 21-мӗш ӗмӗртен патшапа императорсен тапхӑрне. Хаклӑ йышши чулсем, капӑрлӑхсем, тӗлӗнмелли пирсем. Ҫак илемлӗ те капӑр тумтирсене Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекен студентсем хӑйсен аллисемпе ҫӗленӗ. Кӑҫал вара вӗсем мӗнле кӑна подиум ҫинче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартман. Этно-эрарта ятлӑ конкурсра тӗрлӗ наци тумтирӗсене ҫӗнӗ модӑпа ҫӗлес енпе ҫамрӑк дизайнерсем ӑмӑртаҫҫӗ. Кӑҫал кунта сакӑр номинаци пулчӗ. Чи лайӑх славян тумтирӗ номинацире ӳнер училищинче вӗренекенсен тӑваттӑмӗш курс ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ҫамрӑксем ҫӗнтернӗ коллекци ячӗ «Раҫҫей чунӗ». Ӑна вӗсем пӗр уйӑх хушши пуҫ ҫӗклемесӗр ӑсталанӑ. Если говорить об успехе, то Ҫӗнтерӳ вӑрттӑнлӑхӗ ҫинчен каласан, эпир кашни коллекцине чуна парса ҫӗлеме тӑрӑшатпӑр. Хамӑр укҫана пӗтерни, нумай вӑхӑт ирттерни пирӗншӗн темех мар. Эпир кӑмӑлпа ӗҫлетпӗр. Курма килекенсем те, жюри те ҫакна аван туять. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем конкурс валли Раҫҫей патшисен 15-мӗш ӗмӗрти тумтирне ҫӗленӗ. Ҫавна валли вӗсен историллӗ сӑнарсене питех те нумай пӑхса тухма тивнӗ. Кашнин хӑйне евӗр кӑмӑллӑ тата сӑнлӑ ҫын тупмалла пулнӑ. Тӗслӗхрен, Настя Щетинина Софья Палеолог сӑнарне суйласа илнӗ. Кӑҫал ку ҫамрӑксем ӳнер училищине пӗтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗрле ӑсталанӑ коллекци тӑваттӑмӗш курсра вӗренекенсемшӗн юлашки. Анчах та студентсем хӑйсен ҫӗнтерӗвӗсене ҫамрӑк йӑх малалла тӑсасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Расиль Мухаметов.